muchachos y muchachas? Bueno, pues el proyecto de hoy vamos a presentar un sistema para poder inyectar aquí sonido. Bueno, aquí estoy ya por esto mismo en un vídeo anterior, ¿vale? Era un oscilador para un zumbador piezoeléctrico que pite, ¿vale? Esto sabemos que ya lo venden activos. Este sería para una cápsula de este tipo, que no sería activa, sino que sería este tipo de cápsula, ¿vale? Esta reciclada y estas son nuevas, que las venden así, ¿vale? Esto también sirve para la guitarra eléctrica y demás, para captar sonido o para producir energía eléctrica. Hay de diferentes modelos, de diferentes formas. Son cápsulas que no son activas. Este de aquí sí es activo, ¿vale? Que funciona a 5 voltios y este también. Y bueno, aquí la idea es con un filtro de red. Este es pequeñito, esto hay muchísimos modelos, muchísimas marcas, ¿vale? Según la fuente lo grande que sea, pues puede tener uno más grande o más pequeño. El filtro de red sería este. Bueno, nosotros aquí le podemos dar desde 3 voltios hasta 5 voltios. La bobina de un lado la puenteamos directamente al positivo y la ponemos en crudo, ¿vale? Esto de arriba para abajo, o de aquí sería igual, abajo. Y aquí ponemos el transistor, el BS547, el colector, emisor y base. Y bueno, ya directamente negativo y el sumador piezoeléctrico parecido a un ladrón de Julio, ¿vale? Donde ponemos el sumador piezoeléctrico en el colector y el emisor. Como mejor suena sería el negativo a la base o al chasis del zumbador y el positivo sería este de aquí a las oscilaciones al centro. Bueno, ese sistema lo tenemos nosotros aquí montado, que como os digo vimos en un vídeo anterior, ¿vale? Y esto pues lleva su resistencia en la base de 220 ohmios y bueno, vamos a verlo cómo funcionaría, ¿vale? Esto simplemente pondríamos el menos aquí al emisor y aquí el más, y debería de pitar el sumador piezoeléctrico. Vamos a encender la fuente, ¿vale? Bastante potencia. Esto mismo lo tenemos en estos que vienen amplificados, pero con un transformador de este tipo miniatura, ¿vale? Pero también lleva dentro un transformador chiquito y esa es la misma función que este, ¿vale? Este también pitaría, pero este se lo han minimizado dentro, ¿vale? Tiene ese tapado, porque es nuevo, pero bueno, se puede escuchar. Pues este también lleva un transformador de este tipo, pero en miniatura. Bueno, pues aquí la idea es que vamos a inyectarle otro tipo de audio, ¿vale? Parecido al vídeo que hicimos anterior, ¿vale? Vamos a ver cómo podemos inyectar a este circuito el audio para cambiar los sonidos. Bueno, pues para el proyecto vamos a usar un transistor BC547 o el 2N2222, una resistencia de 10K, otra de 100 ohmios, un diodo LED automático intermitente o policía, como que queramos, y un condensador tipo lenteja código 103, ¿vale? Y algunos puentes y una portavoz. Bueno, lo que vamos a hacer aquí sería, vamos a hacer que el LED funcione. Estos dos los vamos a poner uno aquí al negativo y otro aquí al positivo, o en las dos líneas de arriba, ¿vale? Estos son otros, ahí. Ahora el LED, cogemos el positivo del LED, que vamos a hacer al revés. Aquí el positivo y aquí el negativo, ¿vale? Ahora nosotros cogemos el positivo del LED y lo ponemos aquí arriba. Ahí. Cerramos el circuito con una resistencia de 100 ohmios hasta el negativo, ¿vale? Esto ya le vamos a dar alimentación de 3 voltios para ver si enciende el LED. Ahí. Nosotros tenemos, con la de 100 ohmios, tenemos que el LED ya parpadea, ¿vale? Porque es un LED automático. Entonces nosotros lo que vamos a hacer es que vamos a poner un transistor aquí, al lado,
el BS547, ahora vamos a ponerlo en el plano, ¿vale? Esta resistencia de 10K la vamos a poner entre el divisor resistivo, entre el LED y la resistencia, aquí justamente, aquí a la base. Vamos a ver. Ponemos ahí y aquí ponemos la base. ¿Vale? Ahora este será el transistor, como es un NPN, lo vamos a poner negativo, ahí. Y ahora aquí ya tenemos la salida amplificada. Esa intermitencia que hace el LED, la pasamos a la base y el transistor va a amplificarlo. Le vamos a poner un pequeño condensador, este chiquito, para que no haya ninguna interferencia entre el oscilador y esto, aquí al colector del transistor. ¿Vale? Y aquí, en esta patita que tenemos aquí libre, es donde vamos a poner unos cables de cocodrilo o caimanes, como digáis por ahí. Ahí. ¿Vale? Y ahora ya también le vamos a dar corriente aquí al zumbador, este activo que tenemos, ya con el filtro de red, donde pondremos aquí el más y aquí menos, y empezará a pitar. ¿Vale? Eso empezará a pitar y ahora lo que tenemos que hacer es conectarlo aquí a la base para poder inyectar esta señal que estamos emitiendo aquí del diodo. ¿Vale? Vamos a verlo. ¿Vale? Ahí. Y así pronto hemos hecho un circuito. Esto lo voy a rodear a tope. Es lo mismo que antes, pero en esta ocasión estamos usando un zumbador piezoeléctrico, ¿vale? No activo. Entonces le vamos a poner este, que creo que es de policía, no lo sé. Vamos a pararlo. Le vamos a poner este, que es otro tipo de LED. Vamos a quitar el rojo y pondremos este. A ver este qué es lo que hace. ¿Vale? Hace lo mismo que antes con el altavoz, pero ahora con el zumbador piezoeléctrico, con mucho más potencia, ¿vale? Esto lo potencia que tienen decibelios te voy a dar sordo, ¿vale? Vamos a probar otro LED. O sea que este circuito sería prácticamente igual que el otro, pero en esta ocasión con mucha más potencia porque estamos usando un zumbador piezoeléctrico. Ahora esta frecuencia me da el oído reventado. Esos chirridos que hace, hostia. A ver, ¿qué pasa con la velocidad ahora? Vamos a cambiar otro vez. A este, que creo que es policía. A ver. ¿Vale? Vamos a poner otro vez este. Y vamos a poner este otra vez. Hostia. Los oídos me habéis a tope, reventado. Vamos a probar otra vez de antes. Bueno, pues esto ya para los que quieran darle algún tipo de uso como alarma o algo potente, ¿vale? Este hay dos sonidos que hacen, hay dos colores que hacen ruido, pero otros no lo hacen.
Vamos a empezar de nuevo. Hostia. Bueno, pues vamos a pasarlo aquí al plano, ¿vale? Para ver qué es lo que hemos hecho, ¿vale? Nosotros aquí teníamos ya el sumador piezoeléctrico activo, ya a través del transformador de red, de filtro de red, ¿vale? Y bueno, nosotros lo que hemos hecho ha sido coger un cablecito de aquí de dispositivo, aquí, ¿vale? Donde lo vamos a pasar por aquí, por encima del letero este, y ahí, ¿vale? Tenemos aquí ya el dispositivo. Ahora, nosotros aquí lo que vamos a hacer es que vamos a poner el LED que queramos que se escuche. Este sería, le vamos a poner puntito porque este sería el LED que vamos a cambiar, ¿vale? Un LED que sea automático, ¿vale? Y ahora este tiene que llevar su resistencia, ¿vale? Hasta aquí, hasta el negativo. El negativo también viene por aquí, ¿vale? Entonces sería este. Entonces nosotros el negativo nos vamos aquí. Ahí. Este iría por aquí, el negativo. La resistencia de 100 ohmios, como va a 5 voltios, pues 100 ohmios. El LED automático. ¿Vale? Entonces nosotros ahora lo que hemos hecho ha sido coger una de 10K desde aquí y de 10K, ¿vale? Y esto de aquí ya lo vamos a pasar a la base de un transistor, ¿vale? Ahí. Y este de aquí sería negativo, que también lo vamos a poner aquí, al negativo. Esto también es otro BC 47 o 2N2222, no importa. Entonces, ¿qué pasa? Ya tenemos que el LED, cuando se encienda y funcione, hará unos sonidos, una frecuencia, los cambios de colores, ¿vamos? Y entonces esto lo vamos a coger, vamos a pasar a la base del transistor, y desde aquí, desde el transistor, le pasamos un condensador cerámico, código 103, ¿vale? Y bueno, eso lo vamos a inyectar aquí, en la base del transistor, o sea que sería aquí. Ahí, ¿vale? Pues ese sería el circuito, ¿vale? Para inyectar este audio de los LED al zumbador este activo, a través del transformador de red, ¿vale? Bueno, pues ya te he hablado plano, pues si a alguien le interesa o quiere verlo, como os digo, si esto lo metemos en un tubito o se mete en una cajita, pues va a sonar mucho más fuerte. Tengo este tubito, un bote de suavizante, si lo metemos pues va a sonar mucho más fuerte, ¿vale? Fíjate ahora. ¿Okay? Mucho fuerte, ¿vale? Entonces, como os digo, voy a grabar el plano, pues a alguien le interesa o quiere verlo, echaré un vistazo o algo, ¿vale? De otra forma me lo voy a apuntar en el libro gordo de vedete que tengo, por si en el futuro me hiciera falta este circuito o alguna parte del oscilador de circuito, ¿vale? Así que ya está, hemos mezclado dos circuitos y ya hemos visto el resultado, ¿vale, muchachos? Venga, dedito para arriba y hasta el próximo vídeo. ¡Hasta luego, muchachos!